Owethu ongcwele egameni lenkosi Yesu. Singabo Nkosi bakhonjwa nguwe. Singabo Nkosi wabathembayo ukuthi noba kungenzeka ntoni emhlabeni ukhangele kuthi. Ekuseni Nkosi siza kuwe Thixo wethu onamandla onke ngenxa yezwe osishiye kulo. Thixo wethu onamandla onke lithi izwi lakho uma usishiya awusishiyanga enkangala usithandazele Thixo wethu. Ingakho nathi Nkosi simelwe ukuthandaza ngenxa yelizwe osishiye kulo. Moya oyingcwele egameni lenkosi Yesu. Yingakho Nkosi nasekuqale thina ukuthilekelwa okokuba kuqeshanini Thixo wethu onamandla onke athi umkhonzi wakho Nkosi. Yingakho ukuthi funeka nazi ukuthi usindiso lukufuphi kunokuyana qalayo ukusindiso. Ekuseni Nkosi siza ukuzuqale ngathi ukusivula amehlo kumkani yokugcwalisa ukuze sihambe sisazi ukuthi kusile phandle Thixo wethu onamandla onke ukuze sazi Nkosi ukubathandazela nabo basekudle nofefe lwakho. Siyathandaza Nkosi ekuseni Thixo wethu ongcwele sithi bona izwe lakho uqole izono zakho zayo. Moya ongcwele sonke Nkosi phambi kwakho naphambi kwawo amazulu Jehova oligorha sincede Nkosi ukuze singatshabalali. Moya ongcwele siyabona Nkosi ilizwe liya ekutshoneni kumkani wokungcolisa. Sincede Nkosi ngoba sisekhona sibizwa ngegama lakho kumkani wokungcolisa ukuze singatshabalali ilizwe sikhona. Moya ongcwele kaThixo ophilisayo philisa izwe lakho Nkosi. Thixo wethu onamandla onke uthi umkhonzi wakho yizani nesitya yizani neshuwa ukuze sikhalele apho amanzi aphuma khona. Siyathandaza Nkosi epalamente ukuze uncede abo abayiliyo ukuze Nkosi balikhokele betshilekele. Thixo wethu onamandla alisakhokelwa ngepolitiki alisakhokelwa ngengqondo kodwa limele likhokelwa ngokutshilekele. Thixo wethu olikhona sithandazela abathathu bakho sithandazela abanyulo bakho sithandazela Nkosi izigaba zakho zithi zilibeka Nkosi icebo lakho zibe zitshilekele kumkani yokungcolisa. Ekuseni Nkosi siyazenzela phambi kwakho siyathela Nkosi inhliziyo zethu Thixo wethu onamandla onke athi umhlabelelo mhlambe inhliziyo yakho ngoba Nkosi sazi nakuhle okokuba udonakele ungaphakathi. Jehova onamandla siyathandaza Nkosi ekuseni khokela thina aba ngoba Nkosi asingeke Thixo wethu othandekayo silikhokele eli lizwe ngoba lithi izwi lakho thina silityuka yehlabathi. Moya oyingcwele uma sifika thina masiqasanise Thixo wethu onamandla siyomi phezu kwentaba sithandazela thina aba kumkani yokungcolisa thina banevumba elimnandi lokubasa ezulwini thina banevumba elimnandi egameni lenkosi Yesu. Siyathandaza Nkosi ekuseni sincede Nkosi ngoba seyabe ngawe sikhona nakuleli ngqondo Nkosi sisegameni lakho sibizwe nguwe Nkosi asizibizanga sibizwe nguwe. Ingakho sibuyela kuwe sisithi senzele inceba yayo kaDavide senzele inceba iyatshabalala ilizwe bayafa abantu abantwana Nkosi bagcwele ngamadimoni abantwana Nkosi ngabaqaqatheki. Sincede thina ukuze masifika kulelo sisombululo. Siyathandaza Nkosi ngenelela Nkosi yami ngenelela kumkani yakwaJuda egameni lenkosi uJesu ngoba Nkosi uDanyeli wayengangeke awakwazi uwatshila amaphupho Nkosi wayengangenwanga nguwe. Uma Thixo wami wayengahlelanga kuwe sincede Nkosi sihlale kuwe sihlalise emoyeni